Kamanami do tinanami nahina holongan, kami para ladu HKBP Kebayoran Baru pasat kita. Selamat datang, selamat hari Minggu. Tarlubu biang hamu na perjulu nian mandoti permingguan di Kuriaon. Soni nang na di bagas nabe horas madihita saluhutna. Andorang masuk kita tu permingguan, tabuat mati kisah tokin, lalu bersaat teduh. Amin. Masuk mahita tu permingguatna, marende mahita, sian buku ini nomor 20 ayat sada roh di ayat tulu. Yesus hamiro dison asa masih hangoluan ipero mahotuson jalabai mapardomuan nitondim tuton nami unang maparohan nami holom rohan nami be nampar binotoan nami molo soroton nimi manondangi rohanami ikon hodo paturehon dalan nami sidegeo Bang Mahita. sondang sian debata hati uron sian gijang bantu sondang ima rohanami asasonan lau manjalo hangoluan pinatupami oh Tuhan. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Nunga tibuhian di darohakku Jehovah, nina ibana do, haholongon saliling-lilingna hubahen mak kaholongiho, dibaheni hutaitiho marhite-hite dengan basa. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata nasangap jalan abadia, diramoti jala digonggomi hodo huriam marhite-hite tondimi, dibaheni hupangidohami nuaing tuho, lehon madihami roha panguloyon, asa marlas ni roha hami mangulahon nanidokmu,
songon pangului ni anak tu amanah. Saya pararat mah harajaunmu, jala saya tambahi ganup ari bilangan ni akan aporsea diho, asalam terbarita goarmu nabadiai, jala dapotan hanguluan hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hundur mahita. Marende kita sian buku ini nomor 176. Tangyo kamu ma patik ni debata, imasian patik papituhon dohot lapatanna. Dia biari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asatom jala porman, ro di hatatta. Yanggo akanong marbagasi, ikon masih jala masih haholongan. Ima patik ni debata, atong rap mangido gugu mahita tutuhan debata lahu. Amin. Mahita. Topoti madosatna martangiang mahita. Ali Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata parguguna sohatu dusan. Sitopa nasa na adong, paruhum natigor, namanghumi jolma manesia. Narodo hami tujulom, manopoti dosa nami. Akka nahulahami marhitesian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami na roai, nang sian pakateon nami na soture, rodi pangulion nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutudo hona uhum hami alani dosa nami i, alai natarsosul bagi do hami nuaing alani i, asi maroham di hami, ali di batanami. Pardengkan bahasa jala parasi roha doho, alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna, jala suruh maton di porbadia tu roha nami be. Asa terbaik kami mangului ho di bagasan hati goran, dohot habadiaun. Gabi sahat hami tu hanguluan nasora suda, na pinar bagabagam di aka naporsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga taringo tu hasisani dosa, para siroha jala perdingkan basa du jahuba, lambat tarimas jala para siroha godang. Dang di bahen tu hita, hombar tu aka dosata, jala dang di balocon tu hita, hombar tu aka hajatota. Songon asi ni rohani ama-ama, mida aka anakna, asi ni rohani jahuba, di aka nama kabiari ibana. Hasangapun ma di debata na digicang. Amin. Hundul mahita. Marende hitiasian buku ende nomor 400 sia. Saidau siang Tuhan nado tung digaponi dosa di portibion dan sona rohana sai susaino dan sona rohana sai susaino. Hidup Yesus parmahan boloni siap pulu siaro tung sotuk holani nasa sadai ikon mulang doboi aso dungilah maibana mardalandao di jo biru-biru natakang ngalau di jo biru-biru natakang ngalau. Hata ni debata turpo kepistel di bingguta sadarion iman antar surat di Jeremia tolu mamukas yang ayat 14 saat ro di ayat 10 walu tajahama mar soring-soring sai mulak ma hamu alia aka anak nabar baliki nina jahuba ayahudo harajaan munahian jala alapokku do hamu sahalak sian sada huta jala dua halak sian sada marga jala togionokku do hamu tusion. Jala lehonok kutuhamu aka parmahan hobar tulomoni rohaku jada marparbinotoan jala marrohana sinya marmahan hamu. Dungi masama ia dung torop jala mabue hamu ditanoi diakari sogot nina jahuba dang bedohono ni halak poti parbadan ni jahuba. Aidang betubu di rohani manang ise manang paingot-ingotonna jaladang be lululuanna manang bahenonna na asing. Guaron ni halak ma Jerusalem ditiki na sasadei habang sani Jahoba jala marpungu tusi sude aka parbegu. Tugoar ni Jahoba na di Jerusalem jaladang be paihuton nasida hatakangon ni rohana sida najati. Di aka ari lahoma pinopar ni Juda tu pinopar ni Israel jalarap ro nasida siantano na di utara tu tano na huturpukon tu opuna mambahen teananna ido sahatna martua do akan atu mangihon hata ni dibata jala nau peopsa. Amin. Marende hitasian buku ini nomor 424.
hatai Jojo di laosi ditulak hoi Saitang dajeamu pau baroham dapoton Tuhanmu si sesa dosa Pemahita. Tasorho mardosa manurut lomo tungunang dadati saya lolakam dopat kon Tuhanmu pargonodoi manesa pamalu sude dosami Taha tindakon ma haporsyaotai, songo nahina tindakon ni dongata sa haporsyaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jehovah, ido kama pargugu na suatu dusan, na tuma palangit dohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah, nasasari, iman di dibuhon di Samaria, ada kelebihan setan di Porbadia, Adora sohabua, ido hatta, tamang berni, ibangun mandatus, nama pajar di ibana di hau penasilan, adua tubanutoro di tanah, namulak mangulu di hari petuluhan, namanai susu, lalu kisiamu di debata Jehovah, amanai parbu suatu dosa ni, disima ibana penamulak subut utama, mangulu milak namangulu dohot namata. Au porsea ditondi porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot dia sesaani dosa, dohot dia tai namandok, mulak mangul subut daging ni halak namate, dohot dia muluan nasora sudah. Amin. Hundul mahita. Tapi gimana kur seksi lansia.
Tapi gima tikting di huriata di bagasan samingguan. Tikting di Uriata. Hari Minggu, tanggal 14 bulan September tahun 2025. Sada Romawi, nama ragam. Goarni Minggu Sadarion, Ima Minggu Sabulu Tolu, Dung Trinitatis, Doho tema, Las ni roha dihamu, mulak ni anak nama goi. Napa duahon, Pandidion Nabadia. Hari Minggu tanggal 5 Oktober 2025 di Parmingguon Basa Batak pukul 8 WIB Nanaing Ro Patupaon Nihuriata do Pandidion Nabadia tu ianakon Nihuriata Pinangido Tunatoras Nanaing mendaftar ianakonna asa mengisi formulir pendaftaran. Napa toluon Pertanian sektor. Hari Rabu tanggal 10 September 2025 pukul 10 walu WIB Maringanan di Serbaguna C di Patupado Pertanian sektor Sauduran. Nani hasuton ni keluarga Amang Sintua LWB Siombing Inata Boru Sianturi. Dohot keluarga Nyonya Intan Sitorus Boru Marpau. Nani uluhon ni Amang Pendeta Liston Butar-Butar. Napa opaton Pasat Pelean. Sadarion Minggu tanggal 10 September 2025 Dung Sipul Jamita Pasat Pelean Tujolo Dohita Lao 7 Belium 75 tahun HKBP Kebun Baru
Mardomu tusi tagan sojamita mardalan do tolu kantong sada A sada B do 2 palimahon sekolah minggu hari Sabtu tanggal 20 September 2025 pukul siat 30 WIB di Patupa do Partangiangan sekolah minggu do tema mendidik dengan firman, membimbing dengan kasih, maringanan di ruang serbaguna na ni uluhon ni amang pendeta Liston butar-butar. Na pa onopon penjualan rumah jalan hidup baru. Mardomu tu rencana pengadaan 2 unit rumah pendeta nunga disepakati di Sermon Perlado tanggal 28 Agustus 2025 untuk menjual rumah milik Huria na beralamat di Jalan Hidup Baru, luas tanah 112 meter, bangunan 2 lantai. Dana na diperoleh ima na dipergunakan panitia lau memenuhi kebutuhan dana pengadaan ni siala ni Huriata marhite majelis pembenaran naing berupa melakukan penjualan dohot harga penawaran awal sada 1,5 M dohot pemenangna ima penawar tertinggi boima menghubungi majelis perbendaharaan Cintua Binsar Sitomorang napa pituhon seksi pegabaran Injil hari Senin tanggal 15 September 2025 pukul 10.00 WIB di Patupa seksi pegabaran Injil HKBP Kebon Baru do kunjungan pastoral turutan Salemba na ni uluhon ni amang pendeta Ferdinand Huta Barat na pawaluhon selamat ulang tahun hari Hatu Tubuh dohot selamat ulang tahun hari Parbagason Parlado dohot ruas di Huriata pasahaton selamat ulang tahun hari Hatu Tubuh dohot selamat ulang tahun hari Parbagason tusude ruas ni Hurian na tubuh manang marbagas di tanggal 14 sahat tu tanggal 20 September tajahama di lembaran tikting na di Patupa Huriata saya tuhatama nama masu-masu molotung adong ruas ni Huriata naso tar surat dope goar di tikting na ulang tahun ni di paboama tu ganup sintua sektorna manang tu stariat gereja na pa siahon aka tikting naso di jahahon hombar tu tikting cetak sadarion dengan ma tajaha songonima sahat ni tikting di Uriata di bagasan minggu sadarion taingot bema manang yakoni tujolo ni tuhata moleate. Tabigi ma kor sektor Sion.
Marende hita sian buku ini nomor 170 ayat sada do tudutna lau tapasaat peliata kantong sada A sada B do 2. Sai mula, kona lau jalani, aina dahonuan, polan sian Tuhan. Oh, perjalan mulak maho, mulak maho. Sai mulak, nasinita lele, sai mago puroha, ai godam dodosa. Oh, perjalan mulak maho, mulak maho. Sai mulak, siang dano nada, sidang olon sambi, dotur pukmu disi. Oh, perjalan mulak maho, mulak maho. Sai mulak, aina sonang maho, molo sesa dosa, jala sabab roham. Oh, perjalan mulak maho, mulak maho.
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Uriani Tuhata di minggu tasadarion, di minggu pasapuluh toluhon dung Trinitatis, nagabe jamita dihita ima tersurat di Lukas 15, mamukamai sian ayat 10 sada, sahat ro di ayat 32. Asa hujaha hamima sian joloona manginang, tapai hut bema di bagasan rohata. Songonon ma didok disi. Jalanin nama muse. Adong ma 2 anak ni nasahalak. Gabe didok si anggiani ma madok amana. Amang lehon tu au sinamot manang sedia tohapi. Jala disagihon matu nasida panamotani. Dang pola piga dan nari dipapungu si anggiani ma saluhutna. Dungilaho matuluat nadao, disima dipasuasai hon sinamotna paolo-oloi hisapna. Dung dipasuda saluhutnai masa mahaleon potir dinasaluati. Jadi dohot maibana mamukarapar. Jadi laho maibana mahiandu tu sada halak pangisi niluati. Gabe disuruh maibana tu ladangna marmahan akka babina. Disakapi rohana do manggohi butuhana lakati idahani babii. Alai dang adong namangalehosa tu ibana. Dungi dipasuang marohana tu bagasan nin nama. Torop ni halak digaji damang. Akan nalubian diidahan. Anggo au, mate maau, aturaparon dison. Hehe nama au laho mandapoton damang. Dohonok kumatu ibana. Aliamang. Namar dosa doau tu banua gijang nang dopakho. Dang tama beau goaron anakmu. Bahen maau songon anak gajianmu sada. Jadi hehe ma ibana manopot amana. Alai dao dope ibana. Nunga ditatap amana ibana. Jadi asi marohani imar nida ibana. Hatop maditomu dihaul jala di ummah. Gabenin na anakima mandok ibana. Amang. Namar dosa doau tu banua gijang nang dopako daang tama beau goaron anakmu. Alenin na amaima mandok na posona. Harubuah kamu ma ulos na dumenggan. Salini hamu ma ibana. Titin malehok kamu tu tangan na dohot sipatu tu patna. Jala buah kamu ma anak ni lombu napi namok moki. Potong hamu mai neng mangan hita marlas ni roha. Ay nong mate do anak kon gabe mangulu. Naung mago ibana gabe jupang muse. Jadi mamuka marlas ni roha ma nasida. Alai diladang do anggo anak na si hahaani. Jadi dinaro ibana dumonok tu bagasi. Di bege ma ede dohot parhinaluan. Gabe di jauh masa halak na poso. Di pamanat ma manang dia namasai. Jalanin nai mamando ibana. Nungaro anggim. Jadi dipotong amang mudo anak ni lombu na pinak mokmoki. Alahipas ibana mulak. Alai pangarimason ma ibana dang olo bongot tu jabu. Gebe ruar ma amana mangapoi ibana. Alinin nama mangalusi amanai.
Nasay leleng pupaw loloy ho. Dangdung hulao si patikmu. Dakea dilehok ko hambing sada tuaw asa marlas ni roha au dohot akadongaki. Ape di siro anak mina mamondut sinamot mirap dohot boru-boru na jahat. Gabi di sehat hodo di ibana anak ni lobu na pinak moki. Alay di dokma tu ibana. Anaha toktong dohorap doho tau. Jala di hodo sasude nadiawi. Alay patut do pamasaon las ni roha dohot pariyayaon. Ainong mate do anggimon gabe mangulu. Jalanong mago do ibana gabe cupang. Ima hatani debata. Uria nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus dilas ni rohatan waeng marsaor rap dohot hatani debata. Rap dohot nang akadongan huria dison hami margoar eprista boru tampu bolon padita ni HKBP naung martugas manuaeng marhite pimpinan ni huriata di HKBP Tridharma Resort Kebayoran ima huriata amanginang jalanunga onong bulan hami dison di piga-piga aka kebaktian sore, dohot di kebaktian pagi bahasa Indonesia, jojotan memang. Alelas dorohan nami nuaing pajupang dohot hamu akan tua-tua nami nang disaluhuk na akadongan dison. Ia amata tong donunga hea marjamita dison, ima padita Nelson Situmeang, na martugas manuaing di kantor distrik HKBP Walu DKI Jakarta. Amanginang di basa-basa untuk hatta do dihami sada dana bawa marumur 5 tahun. Jalalos tangya kok kamu ma asalam tuhi pasna hami paimahon manang managam ditikina cumonokon. Laos las nirohai saut manang dihamu. Mengalir di akana masihol, mengalir di akana makirim. Holan marhite asini rohani Tuhani. Ia natoras nami yang manginang di siatar do maringanan. Oma ima padita pensiun boru panjaitan. Jala simatuaku ima boru sidauruk di HKBP Duren Sawit do nasida marhuria. Los on mata benami saluhutna dohot huria HKBP Tridharma horasma dihita. Amanginang dilas ni rohata gabe huingot mahata ni si Paulus na hea madok marlas ni roha mahamu rap dohot akan na marlas ni roha jala tangis mahamu rap dohot akan na tangis mololau hamu tu rumah duka mekel do hamu disi manang na dohot do tangis mololau hamu amanginang madohoti aka pesta ulaun adat dohot nang di aka pesta pernikahan mekel dohamu disi manang natangis dohot dohamu disi mar selfie dohot do nang disi manortori jala dohot do disi manawer akan nama nortor on manani do na amanginang komunitas on mana ni na relasi natatiru sian damang na di banua gijangi hati Bapa sorgawi ido nanuaing tatiru alaniaha ta idama anggo jamita odu ngatung jojot tabege jala mungkin dohamu majamita honon alena gabe fokus ni jamitaon ima pambahenan ni Jehovah. Hati Bapa Sorgawi. Dia mai boto otamanginang tangis do ibana ala mago anakna. Ale las do rohana ditiki mula muse anakna namagoi. Ala ni fokus tadang na pambahenan ni jolmai. Alai pambahenan ni debata
na tuhita jolma. Aka dia mai nakin aka inang amang molo tapama na telah homajaha sada siani mangalehon sinamot. Ido pabahenan ni dibata. Dungi na paduahon adong madisi nakin didok manatap sian nadao. Laos ondo toktong anggo ganup minggu dinaneng mulak kita tajalo doi. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midao. Ditatap sian nadao. Dungi didok mamarasini roha. Paimai-mahon. Manomu-nomu. Makaol. Mangumma. Jala mangalehon lobi sian nata pangido. Tunggu dang do tahe. Pabahenan ni debata tuhita amanginang asa olo hita mulak muse tu ibana marhasonangan marolopolop mariaya todita di hasianganon dohot nang di surgo. Tahilala do ya manginang. Nasipata do hita olo jok lupa. Dia mai ganup tarayahon akan namulak tuhuriaon marhite dia mai pandidion nabadia. Alani delas ni rohata molo adong natardi di poso-poso dang hola kita di son namarlas ni roha ala di patu pa pesta dibain saksang, dibain asam manis, dibain makan nariko tusi dang hola kita alai par di surgoi pe marolopolop mariaya ala tabbado bilangan ni naporsea. Dungita ida mamuse amanginang siad dia malas ni rohai marolopolop mamuji hita tutuhani titikina tapangan parpadanan nabadia. Perjamuan kudus dijak kondo hita dilehod do tuhita si panganon do si inumon danga dong di si strata sosial rap do hita sude majalo hasesaan ni dosa siani. Laos relasion ma natapatupa amanginang marhite RPP HKBP. Ruhut parmahanion pamit cangon. Alani molo madabu dongat tatu bagasan dosa honatik ting doi amang inang dang nalaho pabuahon aib alai asa uduk dohita saluhuna buasa ma ikon mardosa dongakan. Buasa hupalo asibana mardosa. Ikon radot dohami manjamoton pangalaho ni huriaon. Dang nagabe pahata-hata ibana. Dungi di parmahani mai marhite aka parhalado mulak mamuse gabe sumuang songon huria. Amanginang nungatung takaslas ni rohata. Alani didok masalinai marlas ni roha mahamu rap dohot na marlas ni roha tangis mahamu rap dohot akan natangis. Di zaman sinuaingon amanginang macai tarurupi dohita molo adong nama go barang boi talului. Adong di piga-piga merek ni handphone adong do di si fitur find my device. Molo sanga mago handphone on boi muse dilului los Jepang. Gabe ingot barita na parpudio na manginang. Adong penumpang ni sada maskapai sian Indonesia on mula sosal atau Australia. Mago ma handphone nanin na di pesawat. Taboto do caritai. Dungi dilului maon. Masuk matu akun na, masuk matu komputer dapok ma peta digital. Dilacak ma. Wih, sanga do HP handphone ninna di hotel ni kru maskapai na manginap. Dungi dang di sibe. Nunga di na asing ingananna. Neng dohonon disi amanginang gabe hita pe jol ma berusaha do mangalului akan namago. Apalagi molo arga doi di hita. Lama Tuhan debata amatai sai lulu do tu hita aka anak namagoon. Jala on ma lapatan ni mago. Hilang itu berarti tidak berada pada tempatnya.
Hilang itu berarti terletak di tempat yang salah. Dalam hal ini amanginang, Tuhan bukan sedang lupa meletakkan kita di mana tempatnya. Kita sedang tidak tercecer dari tangan Tuhan, apalagi dari pandangannya. Tapi hilang yang dimaksud di sini kita sendiri bergerak ke arah yang membinasakan. Kita sendiri bergerak ke tempat yang bukan tempat kita, bahkan bisa menghancurkan. Alai ida madang loason ni debata anak namago mate di bagasan dosana. Dang pasobuon ni debata. Luluan nadoi, ditatap sian nadau, ditomu-tomu, dihaul, di umma, di lehon lobi sian, na tapangido. Odo nagabe unok ni jami taon. Amanginang laho mamicang rohani parise dohot si jalo, dohot di akas boto surat. Dina dijakon Yesus pardosa dohot si jalo beo, ditangihon na sidama hatan di Tuhan Yesus gabe muruk parise dohot si boto surat. Di dok roha dohok pikiran ni nasida parise dohok si boto surat dang tama anggo pardosa dohok si jalobeo dapotan asini roha. Dang tama dapotan hasesaan di dosa, dang tama dapotan hasangapon nasian Tuhan Yesusi. Apa siani matakas tung taidaka manginang. Keselamatan itu bersifat universal. Keselamatan itu diberikan Tuhan, pengampunan diberikan Tuhan senantiasa. Dia menunggu hari demi hari untuk menggerakkan kita menyesali perbuatan dan bertobat. Oleh karena itu pertobatan adalah inisiasi Allah. Pertobatan bukan inisiasi manusia. Deng dohonon di siamanginang ganup tiki di lehon Tuhanido tuhita asa uluhita marhamu baon niroha. Setiap waktu, setiap hari Tuhan gerakkan kita untuk kembali hanya kepadanya. Atong tahu jima jolo dirita ise dohita diadopan di debata. Amanginang ya dota he diberek kamu pahop pumuna manang ianakon muna bayi poso-poso dope molo mamereng diri nasadiri di cermin bingung doi bana. Ai sedon da ngawon halak na asing do. Lam penasaran di pajono dirina. Lam jonok tu ibana. Dungi naing dijama ibana songo didotong gerakan disi. Di papeol ma uluna otik songonon. Tong do di papeol uluna disi. Mekel maibana tong do mekel disi. Amanginang sadar maibana audo HPI. Banyak gambaran-gambaran dalam Alkitab ini yang ketika kita baca kita sering merasa kita sedang membaca cerita orang lain. Nakin si Anggiani, si bungsu, Peter tuburo di rohatta te, hidu si adonang dui. Hi parjahat di, nalawi, na jahatan ni. Patut masongoni marsik kurunguluna ala ni songonon. Dung tajahan nakin si hahaani, si sulung, adong don waing dipunguan nami. Nasombongan non secara rohani. Peter tubudo di rohatta si songoni. Hape dung tapamanat manjaha, dung tajaha muse udut na, hape audoi. Audo hape si sulungi, manang audo hape si bungsui. Amanginang hurian itu hatta. Molo adong do pesia kita say manutun lomo, anak nama goido hita. Molo adong do pesia kita on nasay mangido majaloi siat Tuhani. Dung dilehon Tuhan gabe dipasuasaihon. Boros, tidak bertanggung jawab, ujungnya menderita, tidak berharga, bau.
dungi manol soli diri. Tabodo pe molosongon si anak siang gianon. Rodo ibana manol soli dirina dung diingot tahe asido rohani debata amatai tuau Roma au muse mandapoton ibana gabeta ereng maamanginang ada perubahan kata yang dilakukan oleh dia. Molo di parjolo nakin dido ibana lehon matuau manang sadia peto hapi nuaing rodo ibana tu amatana madok dia mai bahen maau. Ini adalah penyerahan diri. Bukan lagi berikanlah Tuhan tapi jadikanlah aku. Ale adong dojol mana manol soli dirina gabelam madaus yang Tuhani. Gabelam magoma, gabelam lilo. Na paduahon molo adong do pesia kita amanginang na merasa saitikos ngoluta benar dang rikot dihita pertobatan lo ma urusan nihalakan bertobat. Taboto do godang jala balga asini rohani Tuhani. Ale olo do hita holit di asini rohani Tuhani. Olo do hita nang sepele di asini rohani Tuhani. Mangiburu hita mamereng pasu-pasu ni Tuhan tuak kadongan. Adong do pesia kita amanginang na mangulahon songoni merasa gabe korban. Anak si hahaan may. Si sulung. Ngahupatupaon. Dia merendahkan orang lain dengan semua perbuatan baik yang telah dia lakukan. Ati na songoni do pehita amanginang. Memaksa Tuhan, mengatur Tuhan, bahkan mengkotak-kotakkan kasih setia Tuhan. Songonima hita. Alani nuaing ta ida mah adong do tape tahe dua pangalaho diau. Diau do si anggiani laos diau do si hahaani. Alai asa boy dapot yang manginang iko parjolo do hita manada ise tu hatta. Ise ma Tuhan nuaing di rohamuna. Biar rohaku ati na songon restoran do di baik kamu. Buhai, balau iba tu si, sahala ni iba manang rap akadongan. Bu iba na maman traktir. Dipesan, dilayani Tuhani, dilean ma, dia malomona. Iliat Tuhan doi. Dungi laho manggarar dipakai maon kartu platinum mai, kartu gold mai, manang premium do dia mai. Iba na manggarar saluhutna. Ati na songoni do hita ro tu adopan ni debata amanginang tabaen Tuhani songon ATM. Riko di hita hamoraon lau hita tu si. Riko di hita hepeng lau hita tu ibana. Ati na tabaen do tu hatai songon bioskop tutu. Nabeha lau menghibur kepenatan hidup kita selama ini. Menghibur kita yang telah berjeri lelah ini. Alani dang songoni hape. Amanginang neng dohonon nama dihita hurian itu hatta sadarion. Kalau engkau datang hanya untuk urusan perut, amanginang Tuhan memberi engkau sepatu untuk kelangsungan hidupmu. Jalan, kerja. Kalau kau datang hanya untuk urusan posisi, Tuhan memberimu kuasa melalui cincin. Lebih dari yang kita minta dia berikan. Kalau kita hanya datang kepada Tuhan hanya untuk menuntut hidup panjang, kajang manian umur Tuhan dilehot Tuhanido hangoluan nasora sudah. Dia beri kita ulos, jubah, menjadi identitas baru dan kita menjadi anaknya kembali. Sumuang gabe anakon nama hita. Amanginang penerimaan yang beginilah yang diharapkan ada pada kita. Tuhan tidak tanya tadi di situ, siad dia ho amang, siad dia ho inang, siad dia ho boru. Dangadong disukun debata songoni, ay diboto ibana do sude, ditatap do hita sian nadao, diboto do sude akka pangalahota, alay disirohita, dihaul, diumma, dilehon, lobi sian natapangido. Nunga di parade debata. Penerimaan seperti inilah yang kiranya terjadi dalam setiap relasi kita. Penerimaan dalam rumah tangga.
anak kepada orang tua kepada anak, akan namar parumain, akan namar simatua. Penerimaan seperti inilah yang diharapkan amanginang ketika kita rajin aktif marhuria, marpunguan. Penerimaan yang seperti inilah yang diharapkan bagi kita bersama dengan tetangga. Dan dalam pekerjaan apapun, di aka driver munaya manginang nasay mangalap manaruhok kamu, di aka pangurupi nasay satia madongani hamu. Penerimaan inilah yang diharapkan dan relasi itulah yang diharapkan terjadi. Alani parpudi mamanginang. Daku boton waing di dia do posisi muna. Ala ingot ma dang adong jabutan na asing-asing ni jabu ni damang. Molo daope honuaing, molo dahope nuaing donganmu, manang pinopar musien jabu ni damang, didok manuaing mulak mak. Dang adong disi hasonangan. Molo daos yan jabu ni damang. Tidak ada tempat seperti rumah Bapa. Molo jonok penuaing ho di jabu ni damang. Alay dang olo bongot songon nanidok nanakin di si haha anon. Alasay hurangan hita di holong ni rohani di bata. Terlalu sibuk membangun citra. Gabi halak Kristen na burju na ringgas. Sibuk membangun citra, bohado asa menonjolkan hadirionna sadiri. Merasa memiliki punguan ini. Merasa dia yang memiliki huria ini. Merasa dia yang memiliki segalanya. Didohotanan. Terjadi kesombongan rohani. Sadarion amanginang didok mulak mak. Ay nunga marpaima damangi. Dijak kondohita akapardo saon. Jala unak mahita lalap di pangailay laon ni sibolis. Lau manutupon amanginang adong sada ilustrasi na say huingo jala mungkin adong do nunga maboto manang majami tahonon. Di sada tiki adong sada ama dang pola hudok goar nate manang margana rupani babahaya doan non dilului hamui seon ale ilustrasi. Parjahat situ tudon. Dungi kecelakaan maibana lostos mahosana di bulan Agustus. Alay dilehon Tuhan musai kesempatan di ibana. Ibowan suruh-suruan maibana mardalani. Mabedahon dia mas surgo dohok neraka naroko ate. Somal doi atarido di bayan ilustrasion. Mardalan maibana. Sahat ma di surgo, di idan ma macai uli, hohom, de maksude, las marohana. Dung sahat dia pinaroko, tarsonggok du tutu rohana ala di si ribur. Gok si panganon, gok si inumon, las rohaniak kadongan, mekelekel du tutu. Inna rohana. Gabe tubuh ma di rohana, bohama asa masuk autusan. Ay mulu surgon uli do, hohom do sude, de mak donian. Dungi sukun ibana, ate, bohado tutu asa boya utusan. Atong songonom may, lau mahom mulak muse tu portibi, baik kamu mamuse akan najahati. Majahat tau sa lelengon, hurang do perai. Ina, balau may bana, mulak muse tu portibi. Amang-imang diulay ba na matutuakan na jahat. Alidang marhite aka kekerasan be. Marhite aha dendam. Pahata-hata dongan. Manguhumi dongan. Kata kasar keluar dari mulutnya. Dungi losok rohana dang olo ibana karejo. Dohot mangulahon akan nasodenggan matutu di aka kesombongan. Dungi di September na tosma hosana. Ala ni banggana nunga hea ibana tunaroko, Roma ibana madok tu suruh-suruani, unang pola jari ya udah lanang huboto betu dia. Buado na bersiul-siul do basa bata marmil-mil do. Atar songoni mama berdalan ma ibana satu si.
Alay dung sahat tahe, holan di jolo ni pitui, ngatu mohop si tutu. Patar songgok marohana buahado na margabus do suru-suruan at do margabus. Roma ibane dapo to dadang olaw to son, dangon. Na bulan na salpo di bek kamu do songono napin nyuaing dang songoni. To Roma alus na. We tahe adonang buahama baenon. Bulan Agustus kan banyak promo kemerdekaan. Nah sedang promo do HP neraka. Amanginang, ati na songonido nuay hita di elayla si bolisi. HP saya dilehon tu hita kesempatan tiki. Nunga saya di jauh Tuhan hita marhite dia may hatana mulak maho. Marhite dia may akadongan. Dipaingot nuay mulak maho. Dipaingot ise akapahop pupe amanginang las marohama molo. Dipaingot hamu, unang say marisapi hodaw pung, bajalo ma. Ido tahe amang situa nami, ido kan? Molo adong pedido aka pangurupi tay manang driver tay amanginang paingot dipaingot Tuhan ido hita asam mula musetu ibana. Alani las maroham dipaingot, jala las maroham paingot tondonganmu. Ido relasi nakin rap marlas ni roha, dohot rap tangis. Ala nunga di jakon debata ngoluta. Ragam dodalan di debata majo hita ditatap do hita sian nadao jalan moluta bain songon na di laut lepas hitau na manginang adong do lampu mercusuar ido mangarahon asa mulak ma ida madalani nunga tung dilehon debata tu hita bohinai do langsung marasi ni roha bohinai do langsung mangalehon tu hita damai sejahtera na parpudi sahali asa tunggomos mata peo pamanginang danga dong HP hagogo otta danga dong HP gudang pe artata gudang pe akka jabatan na dihita macai gudang do pe akka nata hasiholi di Portibion manang pe maol dalan nata dalani alai ta ingot ma edeon akalan sia pasti do diboto outso asiroham. Kamu saya udut namanginang outso godang basam. Tu dia ita. Tu dia. Alai godang ni basam dohot. Tu dia hita. Amen. Martang yang maita. Pinuji pinasangap mahu oleh Tuhan disaluhut na dengan dibasam dohot asini roham. Napa tahu hok kami majalo haluaon dohot hangoluan na sora sudai. Dijakon hodo hami aka pardosa aka nagaleon aka nalilu aka namagoon ale Tuhan. Dau do hami siako. Jelasai madao do hami ala ni aka ela-ela ni Portibion. Kebisa itu si dorohan ang pikiran nami. Alay dipicang hodo hami nuaing ale Tuhan. Marhite baritam na ulion. Paingot ton hami saluhut na. Dijakon hodo saluhut na aka pardosa. Ditatap hodo hami siad na daw. Dipaimay mahodo hami. Di tomu-tomu hodo hami ale Tuhan. Di ummaho di haulho. Cala dilehok kodo tu hami lobi sian akan nahupangi do hami. Laus ido las ni rohanami apala ditikion. Buanon nami mai ale Tuhan baritam nauli iga bebo hal ni partodion nang ngulu nami sigano pari. Pataridahonon nami malas ni rohai ale Tuhan. Rap dohot akan napina sahat mutu hami. Aka pinopar nami. Aka dongan na setoktong mangurupi hami. Di aka parkarejuan nami. Rap dohot di aka pimpinan nang di aka karyawan anggota pe. Asima roham ale Tuhan. Toktong ma patogu jala payan hatam disaluhut na ngulu nami. Asa songon na tua-tua hami ale Tuhan. Lam tu serep nama rohanami mangido hasesaan ni dosam. Lam tu serep nama rohanami ale Tuhan mangido asa saut malomoni roham di akka. Saluhut na pinopar nami. Jalaho matoktong ale Tuhan nama masu-masu hami. Di akka na uposo, di akka ama ina.
na setoktong mangajari marmudu-mudu aka ianakon, na mangalului aka parkarejoan na dinggan. Ali Tuhan, toktong madongani asa unang manibil hamis yan asini roham, unang maddaw hamis yan basa-basam. Nang di aka dongan nami pe, iya kaya nako nami ale Tuhan, asa toktong manasida, mangelek mangido tu adopanmu, dongani jagai jala ramoti male Tuhan. Di aka parkarejoana, di aka nahinirim ni rohana, di sirokap ni toddi, doho di aka na asing, pos do rohanami ale Tuhan, saut mai hobar tulomo ni roham, lobi sian nahuhirim hami, lehonon modoi. Moliate ma di akapakobasion di tonga-tonga ni huriam, di HKBP Kebayoran Baruon. Asima roham ale Tuhan, asa saluhu na aka program na naing hupatu pahami, toktong mai ale Tuhan, holan laho mamuji pasangap guarmu. Di bagasan hasadaw ni rohanami, di aka kategorial, di aka seksi, di aka punguan, paduan suara, nang tarlumobi di hami aka parhalado partohonan doho naso partohonan pe toktong madongani hami saluhut na ale Tuhan jala jagai marohanang tod dinami ale Tuhan Jehovah debata di aka ruas ni huriam na marulang tahun di bagasan samingguon berulang tahun perkawinan doho nang diulang tahun hatutubu asa tabay ma ale Tuhan akan narikot dinasida tung basa-basam nui saluhut na jalalehon keharmonisan rumah tangga. Asa marsadani roha ama dohot ina. Marningot padan na tuho ale Tuhan. Jala padao masyan nasida. Akatahi-tahi ni si bulisi. Toktong male Tuhan lehon dinasida roha hamuliateon. Asa ringgas maka muliateon saluhut na namasa dinguluna. Di aka program na naing patupaw nami di tahun naro. Di jubileum 75 tahun. Di aka panitia nami ale Tuhan. Di aka saluhu na berpartisipasi laho patuluson pesta namion tungtuho mahu pasahat hami saluhu na ukap maroha pikiran nami asaboy hami ale Tuhan manupahi akan nauli na denggan tujuluanon saluhu na aka ulaon nami di bagasan sadarion na naing ulahonon nami rap dohot pinopar nami nang di akadongan nami padao masya kami ale Tuhan parmarani daging nang toddi mangasahon buarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami Tuho. Amin. Mare de mahita uhut papungu pelian 7 bilium 75 tahun. Con Jesus akan mardosai nang nadaw nalilupe asaro tu Jesus sa pabowatai tu sude pardosai Adija con Jesus lo akan mau asro sonang do akan naro unang mamartogang ho kondo boy hape na sonang o sai pavo atai tu sude pardosai adija con Jesus lo
Sadijak con Yesus to Adana mauaso Sadijak con Yesus Adana marusai Nam nadaw nalilupe asaro tu Jesus sa pavo atai tu sude pardosai adija con Jesus lo Sonang doa kanaro unang mamartogang ho dohot ho di jakong do boy hape na sonang ho sai pavo atai tu sude pardosai adijak con Yesus Adana mauaso. Tatangyakon mapiliatna. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo mai gabe uap na khusus di julong. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa huparhasia kami pelianon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mulyate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehoti pamiloni pamoratu Osado hododoti Aliyama namin na di Banua Gijang say pinurbadi ang maguarmu, say ro maharajonmu, say saut malomoni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa darion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Salele
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disordakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana widaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala dipasorhon ma damena tutodim. Amin.